بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца бицунеб бугоха росас чӀужуялда цере цӀунзе кколел хӀакъазул. Ахиралда тун букӀана щив чи вугониги жинца квешаб чӀужуялъул гӀамалалъе сабру гьабурав, гьесие Аллагьас ажру кьолила Аюб аварагасе гъосул тӀаде рачӀарал балагьал хӀехьеялъухъ кьураб гӀадаб. Хадубги бицунаго цо чи вачӀанила ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьав халифалъун вукӀараб мехалъ ГӀумар асхӀаб, ай гъосде зигардизе жиндирго чӀужуялъул тӀабигӀаталъул квешлъиялъха. ГъучӀанила ГӀумар асхӀабасул нуцӀикӀалтӀа, ГӀумар асхӀабасухъ валагьунха, ГӀумар асхӀаб къватӀиве вачӀинегӀан, гъосда рагӀанила ГӀумар асхӀабасул чӀужуги ГӀумар асхӀабасде данде гаргадила жаниха. ГӀумар асхӀабас данде расги жавабги гьабичӀо, ГӀумар асхӀабги уцӀцӀун чӀун вукӀана, данде жо абичӀо гъолде. Гьеб мехалъ гъоб рагӀараб мехалъ анила гьав чи, инав вукӀанила жиндего абулаго, амирул муъмининасулги хӀал гьадилан батани, жиндир хӀал щибила букӀунеха, жиндирги букӀинарищилаха гьеб. Гъов уже инаго ГӀумар асхӀаб къватӀиве вахъанила, вихьанила ГӀумар асхӀабас гъов ина уже мугъги рехун, рукъалдехун инаха. АхӀанила гъосул, абунила, дур хӀажат щибилан абугар, гъосул абунила цинги, я амирал муъминин, жудухъе вачӀун вукӀана жиндир чӀужуялдасан зигардизеха, жиндир чӀужудай цо гӀамал жо квешабгилан чӀужуялъул, кигӀан гьединго жинде данде гаргадуллагъойила кигӀан. Жинда рагӀана цинги дур хъизанги гьедин дуда дадин гаргадила, живги анила жинца жиндегоги абунила гьадинаб положение амирул муъмининасул бугеб мехалъ жиндирги букӀинарищинхайила кигӀан. ГӀумар асхӀабас абунила цинги, я жиндир вацила, жинца гъой хӀехьолила хӀукъукъазе гӀоло, хӀакъазе гӀоло жинцаги гъода цере цӀунизе кколел. Гьелъ жинде квен гьабулила рокъовха, чед бежулила, жинде ретӀел чурулила, жинде лъималазе керен кьолила, лъимал жинде хахизарулилаха. Гьелда гьеб тӀадабги гьечӀеб хӀалалъ, гьаб кинабго бицараб жоха. ЧӀужуялда тӀадаб гьечӀеб хӀалалъ. Жиндир ракӀги хӀалхьолила гьелдехун хӀарамаб жоялдасаха, гьелъ жо хӀарамаб жоялдаса цӀунулилаха. Жинца гьейги гьелъ йикӀунила хӀехьон. Гьав чияс абуна цинги, я амирал муъминин, гьедиланго жиндир чӀужугилаха, жиндир чӀужуялъги гьабула жинде гьеб кинабго жо, жиндаго гъоб тӀадаб гьечӀониги гъолда. Цинги ГӀумар асхӀабас абунила, فاحتملها يا أخي، فإنها هي مدة يسيرة. Дуца хӀехьейилаха, жиндир вац. ХӀакълъунго гьаб дуниялда нилъ рукӀинебги заман цӀакъ дагьаб заман бугила. Гьелъ дуца хӀехьейила. Гьей чӀужугӀаданила росасул квешаб тӀабигӀаталде жинца сабру гьабурай. Гьанже наоборотха, БетӀергьан Аллагьас гьелъие кьолила кири, Асият, ФиргӀавнил чӀужу гъолъие кьураб гӀадаб. Гьайги гъол сихӀручагӀи Муса аварагасде данде ФиргӀавница рахъинарураб мехаца, Муса аварагас гъол сихӀручагӀи къинарураб мехаца, гьеб мехаца Муса аварагасда иман лъун лъурай гӀадан йиго гьай Асиятха, ФиргӀавнил чӀужу. Гьеб ФиргӀавнда лъараб мехаца гъоб ункъо кол кьабунила гьас ФиргӀавница ракьулъ, гъолда юхьанила гъой. Квералги хӀатӀалги гъолъул, цинги бакъудаги лъунила гъой, бакъ речӀчӀулеб бакӀалъги лъунила гъой, багӀарараб бакӀалъха. Гьел гьезда аскӀоса араб мехаца малаикзабаца гьелъие, гьей Асияти гьабуланила рагӀду. Цинги ФиргӀавница амру гьабунила уже гьелде тӀаде кӀудияб гамачӀ рехизе. Гьеб, гьел рачӀараб мехаца гьеб кӀудияб гамачӀги босун, гьеб мехаца Асиятица абула: «БетӀергьан Аллагь, дуца дие дуда аскӀоб хъала бай алжаналъуб». Гьеб мехаца бихьанила гъолда, Аллагьас бихьизабунила гьаб дуниялдаго гъолъие букӀинебги хъала доба алжаналдаха. РухӀги гьелъул гьеб мехаца босанила, гъоз гъоб гамачӀги реханила гьагъаб гъоб щивалде тӀаде, рухӀ жаниб гьечӀеб черхалде тӀадеха, цинги расги жинда унтиги лъачӀоха. Гьеле гьелъие гӀадаб кири щвела чӀужугӀаданалъеги росасул квешаб гӀамал хӀехьараб. ХӀабиб ГӀабдулла ал-ХӀаддадица, рахӀимагьуллагьу тагӀала, абулаго, камилав чи вугила, диналда жанив камилав чиха, гьединав чи жиндихунго тӀуразе кколел хӀакъазулъ цо тӀаса-масахъа жинца толел, жиндихунго тӀуразе кколел хӀакъалха. Мисалалъе, чӀужуялъ тӀуразе кколел рукӀа, цогияс тӀуразе кколел рукӀаха, цо тӀаса-масахъа жинца толевха, цӀакъ цо строго цо требовать гьабизе лъунароха. Амма жинца Аллагьасда цебе цӀунзе кколел хӀакъалъулъ жинца тасамухӀлъи гьабуларев, кӀарчанлъи гьабуларев, как букӀа гъов, цоги жал рукӀа гъов, жинца гъол цӀунулелха. Диналда жанив нукъсанав чи вугила, наоборотха, жиндихъунго гъоб цӀунизе кколел хӀакъал кутакалда гьас требовать гьарулел, амма Аллагьасда цебе жинца цӀунизе кколел хӀакъал, гъолъул цо жинца цо кӀарчанлъи гьавулеха. Цо гӀажаибаб къиса буго, гьаниб цо чиясул вукӀанила гьалмагъ. Щияб санайл унанила рикӀкӀад вукӀун ватила хо гъосухъе, щияб санайлха унанила гьав зиярат гьабунха. ЦоцӀо вачӀанила гъосухъе зияраталъ, нуцӀида кӀитӀанила, гъосул гьалмагъасул чӀужуялъ абунила щивила кӀетӀелав вугев чи. Гьас абунила дур бетӀергьанчиясул гьалмагъ вугила. Гъосухъе зияраталъ вачӀарав. Гъолъ абунила, гъов цӀул бакӀаризе унгила, Аллагьас нахъги вуссинавугегила гъов. РикӀкӀварайила рос, гъой чӀужуха росасде. Цинги гьагъадилан вукӀаго ваккун вачӀанила гъов, гьав гъосул диналъул вацха, цӀуладасаха, гъоб цӀулазул гъоб магь бугоанила гъоб жоялъ, гъалбацӀалъ баччун. Гьавги цадахъ вачӀина гъалбацӀалдаха. Цинги гьав гъалбацӀалдаса магь гьас рещтӀин абунила, цинги гъалбацӀалде абунила гьав чияс мун айиланчи, анила гъов. Аллагьас дуда баракат лъегила абунила гьасалде, гъалбацӀалде анила гъов. Цинги жанире лъанила, жанире лъугьун гьасие гьоболлъиги гьабунила, кваназеги гьавунила, къо-мехлъиги гьабун, гьав анила нахъе. ГӀажаиблъи гъоб бихьараб жоса, гӀажаиблъунха, гъосулги цӀехечӀун гьаб щиб жоялила, цӀехечӀунха. Хадусеб соналъ вачӀана гьагъадинго кӀетӀанила, гъодинго абунила гъолъги щивила, гьадин дур росасул гьалмагъ вугила абунила зияраталъ вачӀун вугев. Гьеб мехалъ гъой чӀужуялъ цинги мархӀабанила абунила, лъикӀ вуссаравила абунила, цинги жинго росги веццанила, гъоркьиса какун вукӀаравха. Цинги амруги гьабунила, хӀанчи вачӀунила, балагьун чӀайила гъосухъила. ВачӀанила гъов гъосул диналъул вац, гъоб цӀуладаса гъоб магь гьас жинцаго баччун бугоанила, мугъзадаха. Гьав жанивеги лъугьунавунила гьас, гьоболлъиги гьабунила, уже ратӀалъулеб мехалъ гьикъанила цинги. Гьаб гъоркьиса жинда бихьарабги, исана бихьараб жоги гьаб щибилаха, гъоркьиса гъоб гъалбацӀалъ гъоб магь баччун букӀиналъул. Гьас абунила цин, я жиндир вацила, гъой гъоркьиса жиндир рикӀкӀарай квешай чӀужу хванила. Жинцаги гъолъул гъоб квешлъиялде сабру букӀанила гьабун, жинца гъолъул гъоб квешлъиялде сабру гьабиялъ БетӀергьан Аллагь жинде гьаб гъалбацӀ букӀана мутӀигӀ гьабун. Гьай, исана жинца ячарай чӀужу йигила гьайха. Гьай цинги лъикӀай йигила, гьав жив цинги цӀакъ рахӀаталда вукӀунила гьалда цадахъ, гьелъ цинги жиндаса гъоб гъалбацӀ къотӀанила, жинца живги хӀажалъанила жинцаго цӀул баччизеха. Гьедин абунила гьас. Дуда лъайила, чиясе рекъолила жиндирго чӀужуялъе васият гьабула вукӀин лъикӀлъиялдалъун, лъикӀлъиялдалъунха. Бокьараб хъатамасан гъолда цо жо гъоб кӀочараб мехалъ нилъ цазу тӀаде кӀанцӀилъунаха. РакӀалде гъолде щвезабизеха. Гъолдехун цо тамах нилъ рукӀина ракӀалде щвезабизе лъикӀлъи амраби, цинги Аллагьасда цере тӀуразе кколелгиха гьав, гъолъе васият гьабула, гьабула, гьабула рукӀине кколила нилъ. ХӀадисалда буго, Аллагь гурхӀайгила гьев чиясда, жинца абулеб: «Я жиндир агьлу, цинги нужеца как бай, нужеца кӀал кквей, нужеца закагӀат кье, нужеца цинги мискинзабазул хӀакъ цӀуне, ятимзабазул хӀакъ цӀуне, мадугьалзабазул хӀакъ цӀуне». Жинца абулеб жиндир агьлуялдеха, гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас рес бугила гьел данде гьаризе алжаналда жанир. Гьединго росасда тӀадаб жо буха жиндирго чӀужуялъе жиндаго кӀвараб хӀалалда нафакъа кьезе, нафакъа чӀезабизе. Гьелъул гьеб заралги баччизе, нилъеца гьанже гьаб къисабалда рицухъе, заралги баччизе, гьелда сабруги гьабизе, гьелдехун цинги тамахги рукӀине. Ай, гьейгун хӀал рекъезабунха. Цинги магӀруфалда, цинги шаргӀалъ беццулеб къайдада гьейгун хӀал рекъезабун, гьелгун гьединан нилъ рукӀине, فإنهن ناقصات عقل ودين, хӀакълъун руччаби диналъул рахъалъанги гӀакълуялъул рахъалъанги бихьинчиясдаса нукъсанал рижун руго Аллагьас гьелъ. Гьединго чиясе рекъола гьей чӀужугӀадан тӀойитӀизе лъикӀаб нухалде, жинцаха, гьелдеги гьес малъизе, гьелъул диналда жан гьелъие хӀажатал жал, мисалалъе, какие чури букӀа, черх чури букӀа, гъоб хӀайзалда хурхараб жо букӀа, бокьараб диналда хурхараб жалха, гьел малъизе. Хасго гьаб хӀайзалъул щиб, диналъул вацал, кутакалда тонкий моментал рукӀуна гьанир жанир. КӀиго, мисалалъе, бакъанил как, къаде как бецӀизе ккараб заман букӀуна чӀужугӀадамалъул, мисалалъе, хӀайзалдаса маркӀачӀул как ахӀизе цо ракагӀат базегӀансеб къадар хутӀана, мисалалъе. Гьеб мехалъ яцӀцӀалъана гъой. ЛъангутӀи баккоцин гьагъаб цебесеб кӀиябго какулъ бецӀизе ккола. Рогьалил как ахӀизе цо ракагӀаталъул заман хутӀани, цо ракагӀат базаран заман, кӀиябго как бецӀизе ккола гьелъ, цӀакъ тонкий момент рукӀуна гьагъаблъиялда чӀужугӀаданалъул рецӀичӀун какал хутӀизе рес бугебха. Гьединав щиб буго, цин малъизе ккола росасулде. Гьагъай хӀажалъулебщинаб жо, гьабги росасул хӀакъ буго. Какие чура хурхара, хӀайзаб хурхара, цоги-цогияб жоха. Гьединго гӀибадатал хурхара, фаризал гӀибадатал, суннатал гӀибадатал, как букӀа, закагӀат букӀа, кӀал букӀа, хӀежал хурхараб жо букӀа. Гьанчи, гьев росас жинцаго малъулабгони кинабго жо гьелде. Гьаб кинабго къваригӀараб жо росас малъулабгони, чӀужугӀадамалъе ихтияр букӀунаро гӀалимзабаде гьел суалал цӀехезе къватӀие яхъине, росас малъулабгони. Гьанчи, росас малъула гьечӀо. Амма чӀужугӀадан къватӀие яхъине ккечӀого, мисалалъе, гӀалимзабаде цӀехон, тӀалаб гьабун лъазабулабго росас, жаваб кьолабго чӀужугӀадамалъе. Гьебмехалъ къватӀие яхъине бегьуларо, гьагъадин гьабулабго йингиха. Гьединги гьечӀони, я жинца малъула гьечӀо, я лъаледе жинца тӀалабги гьабун гъолде бицуна гьечӀо. Гьебмехалъ гьалъие къватӀие яхъине ихтияр букӀуна, лагъал имина жиндаго тӀадал жал лъазаризе. Балила абулаго тӀадеги гьелда тӀадаб бугила къватӀие яхъине. Гьебмехалъ росас гьей гьукъани къватӀие яхъине жинцагоги малъула гьечӀони, лъаледа жинцаго лъимдал лъала гьечӀони, гъодилан лъазабунги гьалъие малъула гьечӀони, рос мунагьалъукье ккола. Гьалъ уже цинги гьагъадин къватӀиеги яхъун, лъалечагӀадеги аскӀоеги ун цӀехон, жиндирго цинги фаризаяб жоялда хурхарабщинаб жоялъ лъазабун хадусан, гьебмехалъ, мисалалъе, гӀелмуялъул мажлисалде гьалъие къватӀие яхъине ихтияр букӀунаро росасул разилъи гьечӀого. Лъалелде цебе гьалелал фаризаял жал тӀалаб гьаризе росасул разилъи гьечӀониги тӀадаб буго чӀужугӀадамалда къватӀие яхъине. Гьаб жо нилъер лъазе кколеб жо. Гьеб нилъер хӀакъ буго чӀужугӀадамалда кинабго нилъер къварагӀарабщинаб жо малъизеха. БетӀергьан Аллагьас абулаго, بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا, ле, гьал иман лъурал гӀадамал, قوا أنفسكم وأهليكم, нужеца нужгоги нужер агьлуги, руччаби, лъимал, цинги гьелде жанире унел, гьеб агьлуйилан абулеб жоялде жанире унеб гӀагарлъи букӀаха, гьеб нужеца цӀуне نارا, жужахӀалдаса. Ибну ГӀаббас, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьаб аяталъе магӀна гьабулаго, цӀуне жужахӀалдаса абураб магӀна бугила, فقهوهم, нужеца гьезде малъейила ал шаргӀиял гӀелмаби, шаргӀ нужеца малъейила нужер руччабаде, нужер лъималаде, нужер гӀагарлъиялде, وأدبوهم, нужеца гьезде цинги адабги малъе, гьел лъикӀал тӀабигӀатал нужеца малъе. Гьеб бугила гьелъул магӀна гьаб аяталъулха. Хадубги абулаго, أشد الناس عذابا يوم القيامة من جهل أهله, къиямасеб къоялъ бищун кутакаб гучаб кьварараб гӀазаб жинде букӀине бугев чи вугила, жиндир агьлу жагьилго хутӀарав чи, жагьилго букӀарав чи. Ибну ГӀумарица, радияллагьу тагӀала гӀангьума, бицунаго аварагасдасан хӀадис, гьаб хӀадис, كلكم راع, нуж киналго гӀухьби руго, аварагас абулеб-ха. ومسؤول عن رعيته, гьеб нужерго рехъеналъул нужеца жаваб кьезеги ккола. Гьанчи бицунаго щибаб? Имам, гьев вехь вуго, жиндирго рагӀият гӀадамазда тӀад жив имамлъунги бакӀалда тӀадха. Гьесеги цӀехезе буго гьезул хӀакъалъулъ, гьезул хӀукъукъал гьас цӀурарали тӀурачӀели. Бихьинчи вехь вуго жиндир агьлу-хъизаналда тӀад, лъималалда, хъизаналдаха жиндирго. Гьесеги цӀехезе буго гьезул хӀакъалъулъ, гьезул хӀакъал тӀурарали тӀурачӀели, гьезие нафакъа кьураби кьечӀеби, цинги берцинан шаргӀалъ беццулеб къайдалъ гӀумру гьабураби гьевгун гьабичӀеби. ЧӀужугӀаданги гьейги вехьиго росасул рокъой. Ай, росасул гьеб магӀишат берцин бачиналъулъ, цинги росасе гъундай тамах, росаса гурхӀиналъулъ, гъоб аманат цӀуниялъулъ, жийго цӀуниялъулъ, цинги гьесул боцӀи-мал, лъимал цӀуниялъулъха, гьелдеги цӀехезего гьезул гьелъул хӀакъалъулъ къиямасеб къоялъ, гьелъул хӀакъалъулъха. Хъулухъчиги гьевги вехь вуго жиндир хазаинасул боцӀиялъулъ, гьесеги цӀехезе буго гьеб боцӀиялъул хӀакъалъулъ. Цинги гьединго бихьинчи, гьединго вас вехь вуго жиндир инсул боцӀиялъулъ. ЦӀехезе буго гьеб инсул боцӀиялда щиб гьес гьабураб, берцинан гьес гьеб цӀунараб, гьелде кколел хӀакъал, гьедин цинги ахиралда цӀидасанги абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж киналго гӀухьби руго, нужеца жаваб кьезе ккола, нуж сунда тӀад гӀухьбилъун ратаниги. Щив чи вугониги хадубги абулаго, жинца амру гьабуларев жиндир хъизаналде как байила абун, гьеб диналъул амрабиги жинца хъизаналде малъуларев, жиндаго лъайчӀони, гъоле лъаледе аскӀове йитӀун тӀалаб гьабун, лъаледе аскӀове гъой инаго гьукъичӀого гъолъие, гьев чи вугила гьедин гьабичӀев чи, Аллагьасеги Аллагьасул Расуласеги хиянатлъи жинца гьабурав чи вугила гьев. Ахирисеб, рухӀ бахъиледе цебе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб лъабго васият вуго. ХӀатта уже ахиралда абизецин жинда кӀолаб букӀинчӀеха, мацӀан уже аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рухӀ бахъиледе цебеха. Гьебги буго тӀоцебесеб: «Ас-салата, ас-салата». Нужеца как бай, нужеца как бай, нилъеде умматалде абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. «Ва ма малакат айманукум», гьел лагъзал, лагъзал рукӀарал, гьел лагъзал, вере, гьел лагъзалдехунги нужеца хӀакъ цӀуне, «ла тукаллифугьум ма ла ютӀикъун», нужеца лагъзалда тӀад къаге гьезда гьабизе кӀолареб жо. Ахираб лъабабилеб насихӀат аварагас абураб: «Аллагьа, Аллагьа фин нисаи», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа гьел руччабазул хӀакъалъулъ. «Фаиннагьунна гӀаванун фи айдикум», гьел руго, гьел асирлъуде ккарал пленницаби гӀадин нужер кодор, «ахазтумугьунна би аманатиллагь», нужеца гьелги росун руго Аллагьасул аманаталда, Аллагьас нужеде божун ругел, «вастахӀлалтум фуружагьунна би калиматиллагь», нужеца гьел хӀалаллъиги нужеего тӀалаб гьабун руго Аллагьасул калимаялдалъун, ай магьарилъиялдалъунха. Гьаб лъабабго жо буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ахиралда гьабураб васият. Аллагьас абулаго сурату ТӀагьалда, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ваъмур агьлака», дуца дурго агьлуялде амру гьабе, я дур хъизан, рокъоб бугеб хъизан-лъимал, гьединго дуда нахърилълъарал гӀадамазде дуца амру гьабе, «биссалати», щуябго как байила абун. Аварагасдасан бицана, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан, БетӀергьан Аллагьгун къиямасеб къо дандчӀвазе гьечӀила чи мунагьгун, гьелдаса кӀудияб мунагьги букӀинчӀилаха, гьебгӀан кӀудияб мунагьги букӀинчӀила, щиб жо гъоб, гьасул агьлу гьас жагьилго тегӀан. ГьебгӀан кӀудияб мунагьгун БетӀергьан Аллагьгун чи дандчӀвазе гьечӀила. ТӀоцеве къиямасеб къоялъ гӀадамасда хур хине вугеб жо бугила гьасул агьлу, гьасул лъимал. Гьезги абизе бугила: «Я БетӀергьан Аллагь, гьасухъа жедер хӀакъ гьанчи босе. Гьас жедеде гьаб диналъул амраби малъичӀо. Гьас жедеда хӀарамаб жоги кваназабуна, жедеда гьеб лъалаб букӀинчӀо». Лагъадинагиян бищун цебе нилъер бищун рокьулел лъимал, нилъер хъизаби, лел нилъеда рекӀине ругила. Гьебмехалъ кьабизе бугила гьасда, цохӀо лагъаб хӀарамаб жо тӀалаб гьабиялъул тӀаса гьан гъенезе бугила, гӀицӀлъизе бугила цо гьанха. Гьебмехалъ жужахӀалъувги рехизе вугилев. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.